Við verðum óvinnu lágstemnd að þessu sinni. Eru að taka? Bíttu. Bæs, gott að vera ekki fyrr. Veistu svona sleikju? Já, kom meir inn inn minn. Þeir eru farið nakin á snjóbriti? Já. Hvernig var jafnaldurinn? Var hann ekki á lítið þá? Ég. Fjörskiptarvinnslu lögreglu, hálfleitisvakt dreka. Það var hér sem svo Lilja var kveðin sem allir viltu kveðið hafa. Hvað ertu gamall þegar þú heyrir það fyrst að mögulega sé þetta ekki faðir þinn? Ég var svo forvitin. Mér langaði svo til þess að vera með. Þangað til ég var orðin húgt. Sjálfsvíg engin valkostur, heldur dauði. What was your name again, sir? Johnny Jones. Johnny Jones, great. Thank you, sir. What nationality are you? I'm Iceland. Góði landsmenn. Í vetur ætla ég að kynnast strákar á ég að vera á hestbaki frekar. Nei, þetta eru bara 8 sekúndur. 8 sekúndur, þá var þetta bara búið. Já, nei, þetta er engin hestaþáttur. Ha, svo er ég líka með tvöfalt brjósklos og allt.